Kabali ang pamilya de la Cruz kang Caloocan City sa 617 biyahero na na-stranded sa Pantalangkang Tabaco. Kasudma kan mag-abot sinda sa pantalan kung sa intyempo ng gad na suspindido man ang biyahe digdi dara kang Super Typhoon Egay. Siring kang ibang stranded na biyahero, kawaraning tultul na matuturugan ang agrangay maninda puun pakasudma, alagad mayo da sindang magiginibo, kundi ang paramihan tras na magtiyaga, asin halatunasan ang pagbabalik ang biyahe. May biranas na kasi yung mga aki ko 7 days lang ang leave nila sa trabaho. Kaya mabirada lang kami pag baka mga 28, pabalik naman kami sa Manila. Ma-attend lang talaga kami dapat kasi may mga trabaho. Sa ibong kang problema sa maray na katurugan, pigpapasalamat na sana kang na-stranded man na biyaherong si Lola Lily, an ayudang nare-resibi gikan sa mga nanunungdan. Oo, sobra. Sabi ko, naririnig ko yung mga kataning ko. Ang sarap ng dito, supply ng pagkain. Wala kang masabi. Sa pinakahuring datos kang Coast Guard Tabaco Substation, alas 8 kasubong aga, apwera sa stranded na mga pasahero, 14 light vehicles, 4 na bus, asin 13 truck man ang na-stranded sa nasabing pantalan. Kahapon, nadagdagan din talaga kanina. Ngayon, yung iba kasi, kahapon, hindi lang pinapasok ng PPA, gawa ng puno na yung area ng PPA doon sa terminal. Ngayon, kanina, dumagdag naman. Mientras tanto, sa pantala namang Kampiuduran, 1,021 biyahero man ang naitala na na-stranded na para mientras na ipig-ibakwar huli sa padagos na pag-uran. Mantang sa pantalan kan Matnog, uminabot sa 2,760 ang mga na-stranded na biyahero. 5 sa San Andres Port, 22 sa Birac Port, 2 sa Aroroy Port, 91 sa Mintak Port, 10 sa Kawayan Port, 24 sa Tamban Port, 162 sa Pasakaw Port, asin 404 naman sa Pilar Port. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal